is an open door. Akuvule uThixo ubani ongavala, akuvule yena ubani ongavala. uJehova uvula iminyango, sishonisa yena kule ndawo. uJehova ovula lapho kuvalwe khona, ovule kwapho kuthiwa kusoze kuvule nto, kodwa yena owahlupha isipho esandleni sikaSathane, uye lowo owavula ingcwaba, uye lowo ozasivulela impumelelo yethu, uzasivulela intsikelelo zethu, uyasivulela imisebenzi yethu, uyayivulela, uyayivulela. Oh Jesus, uyavula, uyavula, uyavula. Oh yes Lord, uyavula. uThixo owavula indlela elwandle kungekho ndlela, utshaba lusiza athi Moses ebantwini lusanda ukoyika ngoba lamayiphutha luwabonileyo aniphindi luwabone. Naphakade the Egyptians you see now, you never see them anymore. The problems, the situations, izinto ezinzima osibonayo awuphinde usibone. Naphakade olutshaba ujongene nalo awuphinde ulibone. Naphakade esi siqalekiso ufeselene nazo awuphinde usibone. Naphakade obunzima ujongene nabo awuphinde ubone. Naphakade don't be afraid, ungoyiki. uJehova ovula iminyango uyavula, intaba zikhona uyavula, amashekhe ngile uyavula, abantu bevalile uyavula. Oh Jesus, there is door in heaven. Oh yes Lord, there is an open door in heaven. There is an open door in heaven. Oh Jesus, khona umnyango ovulekileyo ona makhasa. Ake sifunde ncwadi yasitshilela ndazi ngathi ayikho apha exazulile abantu baniphephileyo cause ibikhona le ncwadi. So awekho amaphepha, chapter number 4 verse 1. He is a God that is opening a new doors. Namhlanje ube nethemba loba uThixo uza kuvulela iminyango. Ngisanethemba eloba uThixo namhlanje uzovula iminyango evalekile. Abantu sebevalela ifamily yabo, basivalela ngentetha. Glory to Jesus. Siyabonga Nkosi Jesu ukulondolo zwa amnandi ukuhlala kuwe yebo kumnandi kunokuphila okuphakade ukuhlala kuwe yebo kumnandi kunokuphila okuphila okuphakade
Jesu uhlala kuwe yebo yebo kumnandi nokuphila kunokuphila okuphakade. okuphakade. God is gonna open a door. There is a new door that is coming in your life. Oh Jesus, thank you Lord. Khona umnyango omtsha Siyabonga. uThixo azakufaka kuyo. Thank you Jesus. Kodwa ufuneka ubeke ithemba. Ufuneka Oh, ukholwe. Jesus. Thank you Jesus. Ukholelwe ezwini likaThixo. Ngoba ndiva amandla ezinto ezivulekwayo. Oh yes Lord. Hallelujah. Oh Jesus. Ndiva amandla wezinto eziqhaqhekayo. Namhlanje besiqhaqha ebhasile. Nawe uzawuqhaqha ezakho. Oh Jesus. Ngoba kukhona umnyango uThixo ozakufaka kuwo ongasoze uphinde uvalwe. Oh Jesus. There is a new door that is coming in your way, on your way. Halamakasaya. Dala uvalekile bomini bakho but uThixo namhlanje khona ugqoko oluspecial lokuvula lokuqhaqha izinto. Avula iminyango evalekile. Endumiso. Endumiso. Akhulu isibo ezinzima. Hallelujah. Oh Jesus. Izibopho ezinzima. Yes Lord. Siyabulisa abangcwele ukuthi onke khona phakathi kwethu. Usisizi ekhona phakathi kwethu. Oh thank you Lord. My wife ukhona phakathi kwethu. Isithando sami. Amen. Amen. Bulise uSunday school phakathi kwethu. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Oh yes Lord. Bulisa abantu abasimame online. Abangenileyo on TikTok. I greet you in the name of Jesus. Wherever you are, I greet you. Be blessed in the name of Jesus. Oh yes Lord. Apho simamele khona all over the world, all over South Africa. We respect and honor you for your watching. Ukubukela kwakho, ukukhonza nathi kule ndawo kuyo. Whatever what we are doing, just do it. Ngoba sikwi last days. These last days umoya ingcwele usebenza ngamandla and sisebenza ngomoya oyingcwele. Whatever into esiyenzayo kwecala nawe apho koloqala, just do it. Ngoba ayisuki kuthi lento siyenzayo kodwa isuka kuJehova. Isuka kuThixo. So whatever siyenzayo, if siyathandaza nawe thandaza. If siyahlabelela nawe hlabelela. Yonke into esiyenzayo, if sikhele iBhayibhile nawe khele izwi. Abantu abakhonzayo besemisebenzini, abanye basibukele, may God bless you. Abanye basibukele babuye emisebenzini basibukele, may God bless you too. Abanye babophekile bathi mfundisi thandaza nathi sibhitsikile kwinkona zethu. Ndizothandaza nawe namhlanje uzawukhululwa ngegama lika Jesu. Oh yes. Uzawukhululeka from today. Yes, Uzawukhululeka. Your life will never be the same again. Noba uhlutshwa ngamaphupha, noba uhlutshwa zizinto ozivayo ezithethwa ngawe. Namhlanje they are answers in the Lord. uThixo uzokuphendula. Your prayers shall be fulfilled in the name of Jesus. Cela sifundeni ke incwadi yesitshilelo kaYohane, siyafunda chapter 4. Incwadi kaYohane chapter 4 verse 1. Sithandaze sihambe. Ncwadi yesitshilelo chapter 4 verse 1. Verse 1, yes. Isihloko umbono wezulu.
Emva koko ndabona izulu livulekile phambi kwam. Emva koko ndabona izulu livulekile. There is an open heaven. Emva koko ndabona izulu livulekile. Khona umnyango ovulekileyo. There is a door in heaven that has been opened. Khona umnyango ovulekileyo ezulwini. Ndeva eliya lizwi bendilivile lithetha nam. Lihlokoma okwexilongo lisithi kum. Yiza ngapha ndikubonise izinto ezimele kukwenzeka emva kwezi. Yiza ngapha ndikubonise izinto ezimele ukwenzeka emva kwezi. Verse 2. Yeke kuloo ndawo. Nkosi sikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku ukuze bekunaphakade. Amen. Amen. Uthi uThixo kule ndawo, uThixo uxelela uYohane. uYohane bamthatha bambeka esiqithini sePatmos. Apho babemkhuphe amehlo, bamfaka kwi-drums le-oli, ogqiba bamqenga efumene ubunzima, but wambonisa wathi awunawo amehlo but uzawubona. Wambonisa isithilelo. Akekho umuntu eBhayibhelini wabakhe wabenaso isithilelo ngaphandle koYohane lo ukhutshwa amehlo. Wabona izinto za-spiritual, wabona izinto thina esingenazibona, waboniswa izinto uThixo azithethayo. Lena ngumbono, umbono lo uthi emva koko ndabona nangumnyango uvulekile ezulwini. Uthi Johane ndabona nangumnyango uvulekile, ngoba kumele kube khona izinto ezenzeka emva kwezinto. Oh Jesus. Xa zikhona izinto ezimbi, zimele zibe khona izinto ezizayo emva kwezinto ezimbi, ngoba izinto ezimbi zidonsa izinto ezinhle. Emva koko ndabona, ewe ndakhutshwa amehlo, kodwa emva koko ndabona. Ewe ndabethwa, ndibethwe livangeli, kodwa emva koko, emva kwezo zinto ndabona uThixo evula umnyango phezulu. There is an open heaven. uThixo uvulile umnyango phezulu. Uthi ilizwi endalivayo lilizwi elalisithi kum, likhala njengexilongo, lisithi nyuke lapha, nyuke lapha, ndikubonise izinto ezimele uba khona emva kwezi. Ngoba zikhona izinto ezimele uba khona emva kwezi wena ujongene nazo. Zikhona izinto ezimele uba khona emva kwezi wena ufacene nazo. Zikhona izinto zona ezilinde wena. Ingathi ngahlabelela ndithi khona into ezayo. Ndingathi ngatsho ndithi khona into enkulu ezayo. Oh Jesus. God is preparing a new things in your life. uThixo ukhulula izinto ezintsha eziza kuhlekisa ebomini bakho, izinto ongazokhala ngazo, izinto ongazolila ngazo, kodwa izinto ezizaba ngunaphakade. Ngoba intsikelelo ingunaphakade, intsikelelo ayiboli. Into esuka kuThixo ayiphelelwa, into esuka kuThixo ingunaphakade. Kuphela wena endaweni kuphele yona. Into intsikelelo ayipheli, ifana nomntana kapheli. If uThixo kusikelela ngomntana, umntana uhlale khona, ngoba intsikelelo evela kuThixo ayipheli. There is a new thing, there is a new wave, there is a new move that is coming, there is a new glory that is coming. Simele kusuka kwindawo ehleli kuyo siye kwilevel uThixo sisa kuyo, ngoba kule level siya kuyo ufuna sisukumele phezulu, ngoba izinto zaphezulu zilinde thina, but silityaziswa zizinto ezihlupha imindeni yethu, ezihlupha ifamily zethu, ezihlupha abantwana bethu. Sijonga imeko, kanti uThixo
level yemeko wasisa ku-upper level. There is a upper level uThixo asifuna kuyo, ngoba kule ndawo sikuyo akumelanga sikuyo, kule position sikuyo akumelanga sikuyo. Singabantwana bakaThixo kodwa siyasokola, singabantwana bakaThixo kodwa siyahlupheka ngoba siyahlutshwa. There is a new wave that is coming. Ngoba siyahluleka. There is a new glory that is coming. uThixo unento enkulu azoyenza ngathi, unento enkulu azoyenzela thina. SinoJehova ovula iminyango, SinoJehova ovula kuvaliwe, SinoJehova osenzelayo, SinoThixo sisebenzelayo. Uyasisebenzela lo Thixo, uyasimangaza lo Thixo, uyasimangalisa lo Thixo, uyasihlekisa lo Thixo. Wahlekisa uSara engenabantwana, wahlekisa uSara engenamntana, wathi uSara ebudaleni bami uYehova undihlekisile. I don't care noba uthi kudala usokola wancama wena. I don't care noba uthi kudala ulila izinto azenzeki. I don't care lo sihamba naye. Uphethe into enkulu ezayo lo simkhonzayo, uphethe into enkulu ezayo, khona into enkulu ezayo. Khona kuzayo, khona kuzayo, khona kuzayo, khona kuzayo, khona kuzayo. Something is greater is coming. Something is greater is coming. Khona into Uthixo azawuyenza, khona into ezayo. Oshakatapa rabaka. Khona into enkulu. Greater things are coming. Greater things are coming. Sisakothuswa siyothuka izinto uThixo senzela zona. Sisakothuka izinto uThixo sifaka kuzo. Sisakothuka iminyango uThixo singenisa kuyo. After this, there is a new wave. After this, siyadlula kwizinto ezindala, siyadlula kwizinto zokusokola, siyadlula kwizinto ezililisayo, siyadlula ekuhluphekeni, siyadlula kwi-challenge zobomi, siyadlula kwizinto ezithethwayo, siyadlula. Uyadlula kuzo zinto. Mhlawumbe ukhaliswa ngabantwana, bakhala kuwo abantwana, akho nto ungabenzela yona. Abantwana bayakhalisa nawe, ukhaliswa ngabantwana abasakumameli. Izinto zihambe phakathi kwakuhle, phakathi kwabazali kunye nabantwana. There is no communication, there is no peace, there is no love. Akho nto ingathi ingasebenza phakathi komzali kunye nabantwana. Akho connection enzekayo. uSatan wafika bekuphango, but the devil is a liar. The devil is late. uJehova ovula iminyango, uJehova ofohlayo, uJehova obonelelayo. Uzosibonakalisa, uzosibonakalisa. There is an upper level uThixo silinde kuyo. There is a glory, the Shekinah glory, inkazimulo. Ngathi umhlabelele inkazimulo yakhe igcwele amazulu omhlaba
Oh, hallelujah. Hallelujah. Khona iglory. Phezu kwelibandla kule ministry. Khona iglory. Khona izinto uThixo sibekele zona. Khona izinto ezisasothusa kule bandla. Sizakuthuka. Uzawumisa imoto. Kuzawumisa imoto. Zizokhonza. Kuzawuza abantu from different areas. Zizokhonza. Singabajonga abalapha. Bakhona abasosothusa. Abazobuya eMalinda. Abazobuya ePostama. Abazobuya eNxarhuna. Abazobuya kwaTena. Abazobuya kwaEde. Bazokhonza. Abazokhonza. Sizakuthuka. God is opening a door. Sizakuthuka. Izinto ezinkulu uThixo azosenzela sona. Sizakuthuka. People are coming. Bayeza abantu. Bayeza abantu. Bayeza abantu. Ndifuna ukuhlaba unyakaza. Bayeza. Bayeza. Abanye bazawuzabela imele seningabasheki. Abanye bazawuza bese bethiwa ngumhlaba seningabasheki. Abanye sebegula seningabasheki. Kodwa nibathandazele ngoba people are coming. Amaphara ayeza. Amanqila ayeza. Bonke abantu bakaThixo bayeza. Greater things are coming. Greater things are coming. Sikhona into ezinkulu ezizayo. Khona umsebenzi ongadeserve ukuthi wena ungaphangela kule ndawo. Kodwa ngenxa kaNkulunkulu, ngenxa yenceba, ngenxa yefavor uyangena. Greater things are coming. Khona ukukhula kuzayo. Khona ukukhula kuzayo. Khona ukukhula kuzayo. Siyakhona. Khona into uThixo azoyenza. Siyakhona. Siyakhona. Awuqalile umsebenzi. Uzowufeza. Asizofa sokola. Asizofela enhlango. Asizofela enhlango. Siyadlula enhlango. Bekumele siqande kule nhlango. Sililisaya. Uthi Johane emva koku ngiyabona wena emva izinto ujongene nazo intoni oyibonayo. Intoni oyibonayo. Usabona i-challenges. Ndithi ukususa kuleyo level. Usabona imeko. Usabona isimo. Ndiyakususa kuleso simo. You are shifting. You are moving from another glory to another glory. You are moving out. Uyafuduka. Uyemuka. Hey! Hey! Kathi papa insokolo papa hayi. Kathi papa ikhupheka papa hayi. Papa ikhupheka papa. Kathi papa ingabi nemali papa hayi. Baba ingabi na charity baba. Kathi papa laza papa hayi. Baba laza baba. So abaselayo kandazi mina zintoni ngebaba laza. Ay, Christian. New things are coming. Yes, Jesus. Begin to see this door. Uthi Johane ndabona. Hey. Ngoba xa ujonga phezulu ubona izinto zaphezulu. Ngoba i-connection yethu kunye noThixo ayikho ngaphansi.
I-connection yethu kunye noThixo ayikho ngaphansi. Uthi Davide, ndiphesa amehlo wami entabeni, athi apho uncedo lukaThixo lungavela khona, not under kodwa ngaphezulu. uJohane kule ndawo uthi ndabona, I see an open heaven, ndabona umnyango kwezesamazulwini indawo, umnyango uvulekile. Ithetha ntoni into yomnyango ovalekileyo? Ithetha ukuba xa kuvuleka umnyango khona intsikelelo ezizophuma kulo mnyango uvulekile phezulu. Khona izinto zikaThixo ezizophuma ezulwini for ibandla, for abantwana bakhe. Khona ixhobo esizozilanda kulo mnyango. Oh my God. Noba kuvaleke, let us look up. Noba ubotshwe, let us look up. Masijonge kulo mnyango uThixo sewuvulile. Noba besiphelelwe lithemba, xa sibona uThixo evula umnyango liyavuseleleka ithemba. Lithi uThixo ikhona into azawuyenza. Xa kuvuleka umnyango ophezulu, ithi uThixo uzakwenza something. Uthi ndesuka ndevizwi lithetha namizwi linjengeqongo, linkenteza njengeqilongo. Uthi Johane ndisamamele lakhala lathi nyukela apha, nyukela apha, ndikubonisa izinto ezimele ubakho emva kwezo wena sowukhutshwe amehlo. Ndakubonisa mna izinto ozongena kuzo emva kwezo wena ufakwe ilona eshushu uqengo Johane entabeni yasePlasmos. But here now ndikubonisa izinto ezimele ubakho emva kwezo. Zikhona izinto ezinkulu ezo zizongena kuzo. SinguJohane namhlanje, zikhona into ezinzima ebesifesene nazo esaqala lonyaka kange sifumane inkululeko. But there is a door that God has been opened. uThixo uvulile umnyango. There is a door in heaven. Athi Stefano, abantu bemkhuluma ngamakhe, abantu bembethela indaba ezilungileyo, abantu bemthutshisela ukushumayela ngoYesu ethetha ngamandla kaThixo. Abantu bambetha, abantu bayibetha nalento ayithethayo. Ithi iBhayibhile ingqondo wayiphethe isitena sakhe bemkhuluma ngamatshe. Wathi uStefano ibona izulu, ibona izulu. Ndiyaweva amatye abuhlungu, ndiyabeva abantu bayathetha, ndiyasiva isithuko, ndibona izulu. Ndiyabuza ubuhlungu, ndibona izulu. I feel the pain, but ndibona izulu. Ndibona izulu livulekile, ndibona izulu livulekile. Ndiyasiva intlungu, ndiyakuva uthuthiseka, ndiyeva ndiqinelezekile, kodwa ndibona izulu. I see God. Ndibona izulu. God, God, His name is Jehovah. His name is Jehovah Adonai. He's a Jehovah Ebenezer. He's Jehovah Jireh. God, God. Alithithi izwi lakho, oba wena
Yevizwe ngoba izwi lakhe alitshintshi. Uthi Johane ndikho zommeko kodwa ndevizwe. Ayi senenhlupheka ngenxa yelivangeli. Yabona thina siyahlupheka singabi namali, singabi nayo nesente. Ibe ngathi imali zange yabakhona, kungabikho kutya. Sihlupheke sikunento, but ayikho into esisusayo, ayikho into esihambisayo. Asizoyothwala, asizoyokuthatha inyoka, sizawuhlala ngoba izinto zikaThixo ziyahlalelwa. Sizawuhlala ngoba usithembisile. Ekuhlaleni kwethu ukhona umvuzo, ekuhlaleni singenanto kodwa sihlale simkhonze uNkulunkulu. Sizawuvuza, sizaba nomvuzo. Banoyolo abo banyamazelayo, bahlalayo. Noma abantu bayathutshiseka, noma abantu bayathutshiswa, kuthethwa kakubi ngalo Yesu, kodwa bahlalayo. Banoyolo ngoba bona banomvuzo osemazulwini. Asizoya kogogo, asizoya nkosiyazi. Sizawuduka ngedolo, sinike idolo ukutya kwalo. Sizawuthandaza, izinto zibophile, iminyango ivalekile. Sizawuthandaza ngoba esimkholwayo uyatshoboza, uyawuphendula umthandazo. Sizawuthandaza, asizoya siye kwabani siyafuna amancedo. Uncedo lethu livela kuYehova, imbangi yomgqibeleli lokholo lwethu. Asizoya nasebelungwini siyonkqonkqoza iminyango ngoba abelungu bekhona. Sithi siyacela sile church, asizoyenza loo nto. Sizawuhlala ebukhoneni bukaThixo, sizawuhlala until God ayivule indlela. Until izaliseke ibhunga ngoba silapha ngepurpose. UThixo unenjongo ngathi, simkhonza nje unenjongo ngathi. We are in a training way, sina in a form of a training. Sitrainela ibandla elikhulu esizalikhokela. Ningasibona sibabili sibathathu, kanti uThixo usibamba ngamabomu basibe babili sibe bathathu. Usitrainela a bigger church than this one. Kuphi quality, kuphi quality. Rakapasaya siyathandaza. Kuphi quality, ukhupha the original, the new form. Amasalela, abantu bexesha lokugqibela, abantu bomlilo, abantu abaphethe umlilo, abantu abathandazayo, abantu bomthandazo, abantu abangahlupheki nje xa kuthandaza, abantu abangadikwa nje xa kuthandaza, abantu abazothandaza umthandazo wabo ungapheli lapha ecaweni kodwa bazazi bakuzinika ixesha kunye noNkulunkulu. Bekuthethile ngecawe ngathi we are the watchmen, singabantu abathe watch, abajonga uthabo luzayo ngaphaya. Imithandazo esiyenzayo isiyenza ba ibandla lingahlaseleki. Sivuswe uThixo ukuba sime phezu kweSouth Africa. uThixo uthe usivusile wasimisa phezu kweJerusalem, wasibeka emhlabeni for the purpose ngoba uThixo unecebo ngathi.